Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Lendi le 6 Me. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. FPAC in demann SRC pour rod konsey avek Biro Attorney Zeneral pour li kapab adres en kontradiksyon ki annan dan lalwa an sa ki konsern peyman refund baze lo VAT pour sekter konstriksyon. Komisyon Medya ek Zidisyer i organiz en sesyon lo ki mannyer Zidisyer ek medya i kapab pli byen travay ansanm. Aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal Zofisye Servis Tenny Dife ki ti le 4 Me, sa fwa si se SCAA ki'n organiz en seremoni an siny rekonesans pour zot devouman dan zot travay. Bann detay sa bilten. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in demann Komisyon Reveni, SRC, pour soumet en rapor lo refund baze lo VAT ki trwa gro lakonpannyen ki konstri lotel in kapab resevwar. Chairman FPAC, Sebastien Pillay, ki osi dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, in demann sa rapor apre ki rapor Oditer Zeneral pour 2022 in montre ki en sonm 88 milyon roupi an form refund baze lo VAT in kapab ganny peye kot sa trwa gro lakonpannyen ti reklanm en sonm 71 milyon roupi. Rapor Oditer Zeneral in endike ki sa larzan ki SRC in peye pa ti zistifye akoz sa trwa lakonpannyen pa ti'n fer en peyman inisyal. Dan sesyon FPAC bomaten, in sorti ki ti annan en kontradiksyon dan fason ki Biro Oditer Zeneral e SRC i enterpret lalwa ki gouvern peyman refund baze lo VAT dan konteks lakonpannyen konstriksyon. Mon kestyon ki mon ti'n demande, sete, odit ti'n enterpret sa konman en gap dan lalwa, kot i ti dir pour dir sa bann refund, akoz i bann gro sonm ki pe ganny demande konman VAT refund, ki nou bezwen fer sir pour dir zot bann refund ki devret ganny peye. Se konmsi sa i son bottom line pour dimoun ki pe ekout nou la deor. Nou pe koz en peyman ki total 88 milyon roupi, ki en sonm ase tre sibstansyel. Prezan kestyon ki nou'n demann zot, se eski zot ti ekrir Attorney Zeneral as per repons ki zot in donnen? Mwan mon bezwen go according to repons ki zot in donn nou. Baze lo repons ki mon'n gannyen, zot fek ekrir Attorney Zeneral apre ki nou, nou'n ekrir zot pour sa hearing. Lenterpretasyon di Supreme Tax Authority, i pour son lenterpretasyon. Se li ki pou deside ki mannyer i enterpret son lalwa, me i kapab osi annan gaps dan zot lenterpretasyon. E se sa mon problenm ki nou annan. Si nou annan gap dan lenterpretasyon ki fer ki 88 milyon roupi dan refund i vin en kestyon, then nou pa, konmsi ou pa oule annan en sitiasyon kot en dimoun pe dir, be mon'n claim refund, mon pa devret ganny refund, ou'n claim refund, ou pa devret ganny refund. Me sa ki ou pe dir mwan, se ki zot ti sipoze ekrir Attorney Zeneral pour klarifye sa, whether lenterpretasyon loditer ek zot lenterpretasyon i korek, oubyen i annan keksoz ki manke ki nou bezwen fer pour avoid ki larzan i slip in the cracks. Me la sa ki ou pe dir mwan, se ki zot enterpretasyon i diferan avek pour Oditer Zeneral. Alors, avek lendilzans komite, mon pou demann Oditer Zeneral pour li reflekte lo larepons ki ou'n donnen. Miss Pierre, please. Ler i dir refund, refund i ler ou'n ganny peye, ou'n ganny resevwar, prezan ou pe rann. Okay? So that is the logic that we took. Okay? Ler sa bann lakonpannyen ti pe build zot lotel, i kler, wi, zot kapab claim VAT refund. Be selman, ki nou'n war, kanmenm, it's a lot of money, be selman mon kapab dir ou ladan trwa, like 71 million, i relate, exist trwa lakonpannyen. Ki nou dir, ler sa bann lakonpannyen i vin kot tax pour demann zot refund ki zot in vin claim, tax zis fer sir pour dir sa supplier, sa kontrakter, in aktyelman deklare e peye. Then ou kapab refund li. Because otherwise, ki pou arive, si sa supplier pa vin pey gouvernman, gouvernman pou tir larzan dan son kof, i pou refund li, i pou vin parey en pe deficit. VAT, lafason mannyer i marse, si sa lotel i anba konstriksyon, ok, i pou napa output tax pour li offset against son input tax ki claim. Son input tax ki claim, i pou annan de konponan. I pou annan lo konponan bann keksoz ki enporte, ki pey at customs, Sa nou kapab fer direct verification akoz nou annan lenformasyon pour dir wi, in pey sa bann keksoz at Customs, prezan i pe claim. E apre i annan bann local purchase e services ki in rode pour during construction phase of sa lotel. So, letan i pou pe claim son refund, i pou claim sa bout Customs, i pou claim osi tou sa bann local purchase ki'n fer avek services ki in peye, dizon parey pour servis enzenyer, servis konstriksyon ki basically in peye. Nou annan bann verifikasyon ki nou ti pe fer avan. Selman letan in annan sa de trwa gro lotel ki pe ganny konstri at the same time, sa bann refund in ogmante significantly. E that's why ki pour sa bann gro refund, li nou'n fer sir pour dir ki pour sak fwa ki nou pe refund, even before the Auditor General ti come in pour raise sa issue, nou ti'n deza pe konmans fer sa rekonsilyasyon pour verifye sa bann refund. Nou pa kapab dir dimoun vin konstri lotel Sesel, nou pe donn li tou sa bann incentive, and at the same time, refund pe ganny claim. Konmsi pour mwan, i vin en, ou met tou lavantaz dan son lanmen, me pour en Seselwa, i vin konplike. E nou annan konsern la. So nou pe ekspekte, we want a report in regards to how you've addressed this. In terms of total payment of VAT so far, refund for the specific sector, big hotels, big construction companies, okay? How much have you paid out total in VAT refunds? And what percentage of that can you confidently say you've actually verified before paying back the refund? I can confirm that in the last 2 years, we've done 81 VAT audits as part of the verification process. And so what that means is that we have gone through the high-risk sectors before we have paid out the refunds. Since early 2022, we were in the discussion of the VAT reform because we've noticed there are certain gaps within the law. So we had IMF in the country early 2023 to look into our existing law to make sure that more efficiencies in terms of in line of the international best practices is implemented. Be mindful that you still haven't dealt with the issue of the interpretation of the law, which is very relevant to us in regards to saying that international best practice, okay. The way I see it, you get a refund after paying something. You don't get a refund by not paying something. The SRC needs to get the opinion of the Auditor General, the Attorney General, to either confirm and clarify and address any gaps that exist legally. FPAC ti osi rod leklersisman lo taks ki ganny tire lo saler travayer e ki SRC i pankor kapab kolekte. Rapor Oditer Zeneral i montre ki an 2020, sa ti 1 bilyon roupi e ki an 2022, sa ti'n ogmante pour vin 1.3 bilyon roupi. Bann det ki annan avek SRC, savedir lakantite taks ki ganny drwa, an 2020 ti 1 bilyon, la in ariv 1.3 bilyon an 2022. Savedir in ogmant par 300 milyon. OK, sa i en issue ki kontinyen repete dan rapor Oditer Zeneral. E Oditer Zeneral i ti kontan fer note ki Komisyon in propoz write-off 229 milyon 653 mil roupi, 222, 229 milyon roupi, 229 milyon roupi, e Komisyon i kapab pursue only 38% son bann outstanding debtors. 229 milyon 753 mil 222 roupi. Kantite larzan sa. Pour ki rezon ki Komisyon pa pe kapab pursue sa bann det e akoz i pe propoz write-off en sonm sitan sibstansyel? Firstly, in terms of write-offs, we did not have legislation in place. That has been enacted and effective from 2023. So we will explain the process that we are following for that. But in terms of debt management, what we are looking at, and in terms of what would have been provided also to the Auditor General in terms of the SOP, was that we are looking at debt in terms of the aging of the debt and looking at the current and the old debt. And also looking at them in terms of high, medium, and low. So in terms of pursuing the debt, we first go through that process before we propose what has to be written off. And the verification process has to be exhaustive before we can actually say that we want to write off a debt. I understand that, but you're taking me through the whole process. My question is quite specific. What are the reasons that you're proposing write-off of this amount, of the 229 million? What is the reason? Is it aging? Is it non-recovery? I mean, you have to give us a reason why you're proposing the write-off of that specific amount. We've identified new cases that meets the criteria, actually, after all the collection measures has been undertaken and has been exhausted. So that resulted to the increase in 2022. We're going to see 229 million written off. Are we going to see another lump sum of that written off again? Zot konpran mon konsern kot i vini? Okay, if I may just step in here. We have a process in place. Like CG mentioned, we have low, medium, and high-risk cases, and we are looking into the strategy how to collect. We are in the process of collecting. With the new tax management system, we'll have the issuance of reminders sending out to taxpayers to ensure to collect the debt. We have current debt and the aged debt as well. So we are looking into those debt to ensure we emphasize more based on the risk base to collect those outstanding debt. Bann lezot antite ki ti devan FPAC bomaten pour reponn kestyon lo zot bann depans ti Minister Later ek Lakaz, Minister Lapes ek Lekonomi Ble, Servis Prizon, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte. Demen bann sesyon FPAC pou kontinyen, me apartir 1h15 lo SBC 2 e Radio Sesel. Ki mannyer zidisyer ek medya i kapab pli byen travay ansanm, ti bi en premye sesyon organize par Komisyon Medya ek Zidisyer. Sa i konsern sirtou bann rapor lo bann ka mert e lezot ka sansib ankour. E plizyer zournalis e lezot envite ki'n asiste sa sesyon. Ti pandan forum bann editer ansanm ek zidisyer Novanm lannen pase ki lide ti monte pour fer en tel sesyon akoz bann zournalis pli ale pe kouver plis bann ka mert ek lezot ka sansib. Alor i annan bann lenplikasyon ki zot bezwen port atansyon lo la. E pandan sa diskisyon lannen pase, enn pour konpran en pti pe plis ki mannyer zidisyer li menm li pare pour travay avek medya, avek zournalis, e anmenmtan pour ganny konsern bann zournalis, bann editer, lo ki mannyer ki zidisyer pli byen kapab travay avek medya. E dan sa forum, dan nou Editors Forum, la nou ti ganny sa propozisyon ki i neseser ki i konstaman annan sa kominikasyon ant le de parti e bann parti prenan dan kad bann diferan case, avoka, lapolis, bann dimoun ki deal ek human rights. E vwala kot nou'n ganny sa linisyativ pour nou, en lide sorti dan forum, pour nou konmans bann lectures lo sa bann diferan topik, kot prezan nou annan nou bann eksper ki vini, zot fer sa prezantasyon, e kot prezan bann zournalis ki la i ganny sans aprofondi, aprann, konpran plis, e annan sa lesanz lide e ganny edike tou anmenmtan. De avoka ti envite pour adres bann size dan sa sesyon. Chairman Lasosyasyon Avoka, Divino Sabino, ti fer sorti parmi son bann pwen ki popilasyon i ganny lenformasyon ki pe pase ankour atraver medya. Vast majority of the public, their main access to information pertaining to any litigation or any court case will be through what the media states. So really, inaccurate reporting can therefore impact significantly on the perceptions of the public. Likewise, accurate reporting can do the opposite. And it's often a very difficult balance between trying to give the public accurate information that's technically correct and that they can understand. Avoka Anthony Juliette, li, ti adres plizyer pwen, tel ki lenfliyans rapor medya lo bann manm ziri. the jury go home. And I reasonably suspect that they listen to the radio and watch TV. And if they go on social media, they might well be bombarded by facts, some of which may be fake, opinions, conclusions, and things that they have not heard in court. This is wrong, but a reality nonetheless that we cannot shake, that we have to live with. Zidisyer pou anmas bann pwen ki'n sorti dan sa sesyon pour travay lo la, e bann tel sesyon i ekspekte fer tou le 3 mwan. Apartir sa semenn, Labank Devlopman pe konmans servi en nouvo logo. DBS in osi met a dispozisyon son bann kliyan en nouvo platform elektronik ki zot pou kapab servi pour fer zot bann tranzaksyon san ki zot bezwen deplase pour vin labank. Labank Devlopman, DBS, ki donn loan pour bann proze devlopman dan pei, pe selebre son 46yenm laniverser sa lannen. Konman parti aktivite pour mark sa letap enportan, in deside sanz son logo, amelyor son sit web, kot in entrodwir en platform elektronik ki son bann kliyan i kapab servi pour fer zot bann tranzaksyon. Mazorite bann kliyan Labank Devlopman i sorti dan sekter lapes e lagrikiltir. Nou pe relaunch nou logo, apre nou website osi. Tou sa, apre nou computer system, akoz i ti ase vye. Nou dernyen logo ti la pour depi ler nou'n ganny 25 an, la ozordi nou pe selebre 46 an, so i en pe letan. Prezan sa bann sanzman teknolozi ki nou pe fer, ki nou pe embark on, nou'n vwar ki nou bezwen revise nou pour reflekte sa sanzman. De son kote, responsab sistenm lenformasyon, Jean Alain Payet, i dir ki sa nouvo platform biznes ava permet son bann kliyan fer zot bann tranzaksyon a nenport moman san ki zot bezwen deplase pour vin labank. Avek nou nouvo core banking system ki nou pe lanse konmansman Lendi, nou pe prezimen ki by the end of Q3 sa lannen, ki lafen Septanm, at the latest, ki nou pou lans en nouvo platform digital kot dimoun i pou kapab konmans zot laplikasyon loan, form zot lakaz, oubyen zot lofis, pa neseserman ki zot bezwen vin labank pour submit zot bann dokiman, akoz i apel e-KYC. So, zot kapab submit tou zot bann dokiman online oubyen through a mobile application ki nou pou launch osi later on this year. So, i pou, annefe, i pou fasilit lavi kliyan pli bon, pli fasilman. So that then, nou kapab atrakte plis kliyan ki petet bann zenn ki pa le vin labank, zot pa le gaspiy letan dan labank, dan lake, pour esper zot tour. So what we're trying to aim for is pour atrakte plis kliyan pour ganny nou vin fer servi nou biznes, DBS. La ki DBS, ki finans selman bann lendistri ki gouvernman i siporte, in bouz dan sistenm nimerik, i ekspekte ki i kapab enterakte pli vit avek son kliyan lo okenn tranzaksyon ki pe ganny fer. Kliyan pou kapab asiz se li pour get son statement. Wi. Nou current system as is la, nou ti pou bezwen call Labank Devlopman pour nou tir sa statement pour zot anvoy zot dan email oubyen by mail. So now, selman i pou take place in the third quarter, zot pou kapab akse zot statement zot menm through an app. Sa aktivite ti fer pandan wikenn dan prezans bann travayer sa labank, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, ansanm avek Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ensi ki manm board DBS. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in ganny bann lekipman proteksyon avek Minister responsab pour lanvironnman ki bann zofisye pou servi ler zot lo teren. Prezantasyon sa bann lekipman ti fer dan en seremoni ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in organize pour komemor Lazournen Enternasyonal Zofisye Servis Tenny Dife ki ti le 4 Me. Tenm sa lazournen ti servi plis teknolozi e inovasyon pour tenny dife. Se bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz baze kot airport ki ti fer en demonstrasyon zot nouvo lekipman tenny dife ki pli avanse. Sa ti fer pandan en seremoni kot Brigad Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki baze lo airport e brigad ki baze Nouvo Port in zwenn ansanm pour selebre zot travay, enkli bann sakrifis ki zot bezwen fer, e osi pour rann omaz bann zofisye ki'n perdi zot lavi dan travay. Sa bann nouvo lekipman e teknolozi ki zot in gannyen in anliny avek tenm sa lannen, servi plis teknolozi e inovasyon pour tenny dife. Pour le moman la, nou annan pli gro teknolozi ki nou'n gannyen la, se sa nouvo kamiyon. Taler ganny sa CFA portre. E li i annan sa ki nou apel en nozzle oubyen high reach extendable turret, ki li i kapab fil en distans ziska 16 met. Ki fer se ki ordinerman dan lepase nou ti bezwen anvoy de dimoun petet pour al, si en dife pran deryer larout, pour al tenny dife. E la ek sa masin nou kapab zis fil sa lebra, e sa lebra i al kot sa dife li menm li, e i ede pour improve safety. Apre bann lezot lekipman ki nou annan, par egzanp nou annan bann lekipman, sa bann cutting tools. Dan lepase nou servi bann ki servi idrolik, e idrolik i annan bann danze ki asosye avek, akoz i kapab pete, ensidswit. E apre anmenmtan i mars avek en pti masin combustion engine ki i pa viab pour servi dan landrwa kot i annan dife. E avek sa enn ki nou annan la, i servi batri, apre bann hydraulics, e i pli fasil, napa bann lakord avek, pli fasil pour anmennen, e fasil pour operate osi. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in osi resevwar lekipman ki pou protez bann zofisye letan zot pe tenny dife. Se Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Dennis Matachiken, ki ti prezant sa bann lekipman avek Sef Zofisye SFRSA, Tali Domingue. Sa donasyon i annan plis chemical suits, detectors, bann lekipman ki pou ed firemen pour antre dan bann lanvironnman ler i annan en spill oubyen en chemical leakage pour nou kapab handle sa sitiasyon, met li anba kontrol, fer okenn rescue ki bezwen, ki neseser. Kemikal ki Sesel ti servi dan lepase avek konmela, kemikal lanvironnman Sesel in sanze. Zot, i annan en ta nouvo kemikal ki pe ganny servi, ki pe ganny entrodwir Sesel. E so Fire Service i bezwen devlope li osi pour annan sa bann lekipman apropriye pour li kapab handle sa bann kemikal si i annan okenn evantyalite. Ti osi annan set zofisye Servis Tenny Dife ek Sovtaz baze kot Airport ki'n ganny promosyon apre ki zot in demontre langazman e devouman ekselan dan servis ki zot in donn lakominote. Nadi Jeanne i 15 an dan servis e in ganny promote konman en souzofisye. Sa i donn mwan bann responsabilite an plis lo fer bann training, e osi supervise en pti git dan nou unit li menm, pour bann manrmay ki vini e bann lezot dimoun ki pe vin travay kot nou. Mesaz mon ti a kontan dir mon bann koleg, nou travay, parey ou konnen, i pa fasil, me selman si zot kontinyen ek sa devosyon, annan sa lanmour pour fer sa louvraz, so zot pou ariv lwen. Bann zofisye tenny dife ek sovtaz ki ti ganny loportinite pour fer plizyer formasyon avek SCAA pandan sa lannen ti ganny sertifika pour zot travay dir. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in profit sa lokazyon pour remersye bann zofisye tenny dife. You've reached there because you've given a lot to achieve that moment. So this is, again, something we recognize and we support and we encourage continuation of improvement in whatever you're doing. Thank you for your work. Thank you. It's appreciated. It's a standard that we seek to be of the utmost level at all times. I plan SFRSA pour envesti plis dan teknolozi pour amelyor zot servis. Sesel pe partisip dan Arabian Travel Market ki pe fer kot World Trade Center, Dubai, Emirat Arab Ini. Sa levennman in komanse ozordi e pou ale ziska Zedi le 9 Me. Se Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki pe diriz delegasyon Sesel laba. Delegasyon i konpri bann o zofisye dan sa minister, anbasader Sesel UAE e osi reprezantan plizyer lazans vwayaz ek lotel. Bann dirizan e operater dan lendistri tourizm sorti partou atraver lemonn i zwenn dan sa levennman pour promouvwar e vann zot bann destinasyon e servis touristik. Direkter Zeneral pour Marketing kot Departman Tourizm, Bernadette Villemain, i dir ki dan en kominike ki sa Travel Market i osi permet zot reste azour avek bann devlopman konsernan vwayaz. I dir ki pandan sa bann zour, delegasyon Sesel pou konsantre lo ranforsi pozisyon Sesel lo marse Mwayen Oryan, pour fer ki Sesel i reste en destinasyon touristik ki dimoun i kontan. Anbasader Sesel Lafrans, Georges Tirant, in akredite kot Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni. I ti prezant Sekreter Zeneral sa lorganizasyon, Louis Mushikiwabo, son bann dokiman akreditasyon resaman kot headquarters sa lorganizasyon, Paris. Zot in koz lo plizyer size ki dan lentere le de kote, parey zefor ki Sesel pe fer lo nivo enternasyonal dan domenn proteksyon lanvironnman, resofman later, pledwari dan bann pti leta zil ki pe devlope pour adopte en lendeks vilnerabilite multidimensional. Anbasader Tirant in remersye Sekreter Zeneral Lafrankofoni pour progranm mobilite bann ansenyan Franse ki pe ganny enplimante Sesel depi Zanvye sa lannen dan kad en lakor ki ti sinyen Djerba, Latinizi, an Novanm 2022. Sekreter Zeneral Lafrankofoni, Louise Mushikiwabo, in anvoy bon swe pour Prezidan Ramkalawan e dir ki pa pou ezite pour demann Sesel pour kontinyen partaz son bann bon pratik e leksperyans ki promouvwar bon gouvernans. Madanm Mushikiwabo e Anbasader Georges Tirant in reafirm zot volonte pour kontinyen travay ansanm pour fer tande lavwa bann pti leta zil ki pe devlope, pour ki zot bann spesyalis i ganny pran an kont pandan bann prosen some Lafrankofoni ki pou fer an Oktob sa lannen. Organizater spektak komedi Daliso, Kurt Lagrenade, i dir ki lo kote prodiksyon, tou keksoz in mars byen e zot in atenn zot lobzektif. Enn sete pour egey Seselwa e donn zot sa platform enternasyonal kot zot ganny en komedyen etranze ki rekoni pour vin perform Sesel. E de sete pour donn vilnerabilite Sesel. Akoz dapre konpran video pe al viral, e sa bann sak sharing ki ganny share, i pe ganny share UK wise, worldwide. E nou'n war pour dir touris, diferan nasyonalite ti dan lodyans, so nou'n akonpli sa bout. E zis ki domaz, nou piblik Seselwa pa'n show up, zot pa konnen ki zot in manke. Me toudmenm nou dir mersi tou bann ki'n show up, ki fans of stand up, e nou'n konmans en nouvo venture, nou a gete next time mannyer pou ale, wi. Ti en pe challenging, mon'n war the most challenging pour mwan akoz ti annan diferan partners ki mon'n bezwen met zot tou ansanm, e sakenn ti annan son louvraz. E ti annan detan, kekfwa dimoun pa'n war sa bann zafer behind the scene, ti annan bokou difikilte ki pe arive. I pa'n fasil ditou, me selman at the end of the day, the lobzektif in akonpli, nou goal in ganny akonpli. La ki premye komedyen vini Daliso e nou'n tann li dir dan son interview apre spektak, in dir ki i anvi fer sa en keksoz anyel, ki ou plan lo la? Fransman pour dir, mon ti a fodre fer li annually, me bidze pa pe permet. La kot mon pran sa lokazyon pour dir bann sponsors ki tande, ki zot in war pour zot menm, ki sa i kapab fer pour nou pei Sesel, vin devan, vin devan, nou kapab promot nou pei bokou plis ankor. E en keksoz ki pli enteresan se ki Daliso li in vini, i pou anmenn ankor, akoz apre zis sa ti video ki'n fer, i annan en line-up of international stand-up comedian ki anvi vin Sesel. So, annou servi sa bann loportinite akoz sa bann boug la pou koz Sesel dan zot bann sketch. Sa pa zot mazin, I had this experience in the Seychelles. Zis sa mention Sesel, ase sa. So, annou rali ansanm, annou met lanmen ansanm, annou siporte. Zot pa kout ser, fransman pour dir. It's just one man, i pa pe vin ek en band, i pa vin avek en lantouraz, it's just one man, me selman komik lokal li tousel pa pou kapab fer li toulezan. Nou kapab fer li vin en annual event si nou met lanmen ansanm. Artis nou bezwen unite, parey nou trouve dan workshop, bann komedyen lokal in unite. E Daliso in donn nou en pti pe bagaz, i annan ankor bagaz pour donnen, in donn nou bagaz pour nou kontinyen, zis kontinyen warm up the crowd. E nou'n konmans ganny koze avek bann diferan landrwa, bann pti bar, restaurants, kot zot kapab dir, be vin fer stand-up comedy pour nou. Vin fer 15, 20 minit en pti routine sketch, e why not de trwa artis nou zwenn ansanm, nou dir, be ok, nou join ansanm, nou al dan en pti bar, kat nou, nou fer en stand-up comedy, en show 1 er 30 minit, kot dimoun pe asize, pe have their drink, have their food, we still can carry on the torch, guys. E keksoz ki nou konmanse, nou isi, nou bezwen rali ansanm, so annou kontinyen ek sa larout. E se la ki nou bilten i terminen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Donk, en pti moman, ou ava swiv bilten spor avek Vitana.